Nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo munindine yankhosa unda koma poyamba nayo mitu yake. Komiti yofufuza za ngozi ya ndege imene inapha Saulosi Chilima yafika komwe ndegeyo inagwa. Asilikali ndi apolisi ayikidwa ku dera la Msundwe mboma la Lilongwe. Ndipo munthu yemwe anasowa pa ngozi ya bwato enyanja ya Chilwa lolemba wapezeka atafa. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tikhaire modzi. Mulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndege ya pa June 10, 2024 yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulosi Chilima pamodzi ndi anthu ena asanu ndi atatu. Lachiwiri inapita ku nkhalango za Vipya komanso pa bwawa la ndege la Mzuzu ngati mbali ya kafukufuku wake. Malo oyamba anali ku Mthungwa komwe ndegeyo inagwera pomwe komiti inayesetsa kudziwa mmene ndegeyi inapezedwera. Zimenezi zinachitika ndegeyo itagwa komanso mmene matupi awo mwalirawo anazindikiriridwa ndi kusamaliridwa. Feston Maregezo anali komweko ndipo watitumizira ripoti ili. Motsogozedwa ndi awota nyamilandu amene ndo pampando wa komiti aphunguwa anawunikira ntchito za anthu amene anatenga nawo mbali pa ntchito yosaka ndegeyi. Magulu amene anatenga nawo mbali pa tsikuli ndi kuphatikizirapo apolisi motsogozedwa ndi mkulu wa polisi mdziko muno Richard Luhanga, akuluakulu ochokera ku Malawi Defense Force, kunduna za umoyo, ku nthambi ya Civil Aviation komanso Malawi Red Cross. Poyankhapo za mmene ndegeyi anayipezera, mmodzi wa asilikali anati iye limodzi ndi asilikali ena atatu ndomwe anatsinidwa khutu ndi anthu ena ocheka matabwa mu nkhalangoyi amene anawawuza kuti anaona chinthu china chodabwitsa pamwamba pa phiri la Nthungwa. Iwo anatsatira izi nkuyamba kulondola kumene anakaona ndi kupeza ndegeyi. Pouza komiti ati ndegeyi inaomba mtengo ndi phiko lake lakumanja ndi kugwera pansi mwaluwiro ndipo inakhwekhwereka, zimene zinachititsa kuti mainjini ake athothoke ndi kuti iphwasuke. Kumbali yawo apolisi akuti nawonso anali amodzi mwa anthu amene anayipeza ndegeyi mwansanga pakati pa 9 komanso 10 koloko mmawa wa pa June 11, 2024. Iwo anati thupi la Chilima ndimene linapezedwa mwansanga ndipo matupi atatu ndamene anapezedwa atakanirira mndegeyi. Kuchokapo komiti inakayenderanso bwalo la ndege la Mzuzu komwe zinadziwika kuti pa nthawi ya ngoziyi bwaloli linalibe chiphaso chilichonse ndipo malinga ndi akuluakulu oona zamlengalenga kutera pa bwaloli kunali kufuna kwawo amene akuligwiritsa ntchito. Mawu ake wapampando wa komiti ya nyamilandu ati zomwe apeza pakadali pano zikungoonetseratu kuti ntchito yosaka ndegeyi sinali yophweka. Tinachoonera kuti tisanambe china chilichonse tipite pa ground, tikaone pa ground panali bwanji malo ano pa Nthungwa pamene ngozi inachitika. Ndi timenera kuti tikhale ndi chithunzithunzi chabwinobwino kuti mangomva kuti ndi pa phiri, timangomva kuti kulina kusokuliso chigwa, timangomva kuti pali mitengo. Ndi zinayi zovuta kuti tikapita kumakafunsa anthu mafunso zinthu zonse tinazione. Komanso timafuna timve nkhani kuti inayenda bwanji mmene zimakhalira khala munthu nyumba ikathyoledwa apolisi amafunsa angomva asanalembe ma statement. Lero suti timatenga ma statement timangomva ma story. Komiti imene ini mamembala okwana 13 inayamba ntchitoyi ku bwalo la ndege la Kamuzu ndipo ipitirira ndi kukaona ziduso za ndege imene inagwayi zimene zikusungidwa ku Zomba. Asilikali ndi apolisi ayikidwa ku dera la Msundwe mbali mwa msewu wa Lilongwe kupita ku Mchinji pomwe akutika kugwira ntchito yolimbana ndi umbanda mderali. Times inapita ku Msundwe komwe inapeza kuti msewu olowera mderali watsekedwa ndipo pa nthawiyo panalibe amene amaloledwa kudutsa. Rebecca Chinjeka Matemba awafotokoza zambiri. Padakali pano apolisi atsimikiza kuti anthu 14 amangidwa pa milandu yosiyanasiyana kuphatikizapo kusunga mafuta mosaloledwa ndi kugulitsa mowa wa chinyengo. Ndipo nduna ya zamdziko Peter Mukhitho wati cholinga cha ntchitoyi ndi kubweretsa mtendere komanso kuletsa magulu omwe amafuna kusokoneza bata. Ndipo titawafunsa andunawa kuti mwina izi zikuchitika pokumbukira pa zomwe zinachitika mchaka cha 2019 pomwe wapolisi wina anaphedwa kwa Msundwe ndi gulu la anthu. Iwo poyankha anangoti mdziko muno muli balakisi imodzi ndipo sakufuna kagulu kena ka anthu kadzidziwika kuti balakisi. Omenya ufulu anthu Michael Kayatsa wachenjeza kuti achitetezo asamavutitse anthu osalakwa ndipo akuyenera kulemekeza malamulo amaufulu a anthu.
kampani ya Prescan yapereka ndalama ya chipukula misonzi yokwana 895 million kwacha kwa anthu omwe anakhuzidwa ndi madzi oyipa omwe anasefukira ku madamu ake. Mkulu wa kampani a Bryson Nkhoma anthu akukhulupirira kuti ndalamazi zithandiza kuchepetsa mavuto omwe anthu okhuzidwawa anakumana nawo phatikizapo kuonongeka kwa mbewu. Iwo alankhula izi pamwambo opereka ndalamazi kudzera ku ofesi ya bwanamkubwa wa boma la Chikwawa. Nkhoma anthu afotokoza. Watu ndi wachisangalalo kwambiri kuti tafika mnyengo ngati imene tsiku la lero pamene tapereka cheke chimene zathu akukhanso alandira m'malo mwa ma communities amene ana affected itachitika spillage, mbewu zawo zinawonongeka. Ndiye apapa tafika pamlingo onena kuti tsopano anthu amenewo akhoza kulandira chipukula misonzi chawo. Bwana mkubwa wa boma la Chikwawa Frank Mkandawire ayambikira mbali zonse zokhuzidwa poyendetsa nkhani mwa bata ndi mtendere. Tikukonda ngati Chikwawa District Council kuti lerolo tikufika kumalechereche kwa nkhani imene inakhudza anthu athu kuno ku Chikwawa malingana ndi kusefukira kwa madosi amenewa anasefukira nthawi imene anthu mbewu zawo zinali pafupi kucha ndi mbewuzo zinawonongeka. Ndipo tinene pano anthu anali okwiya, koma kwa lero ndikhulupirira kuti mkwiyo umenewu ukhaonena kuti anthu adekha chifukwa choti ndalama zatuluka zimene tiyapangire compensate ndi kuonongeka kwa mbewu kumene kunachitika. Amalawi ena ayamba kusonkhetsa ndalama zowathandizira kuchoka mdziko la South Africa ndi kubwerera kuno kwawo. Izi kuchitika pamene akuti akumana ndi nkhanza zomwe mzika zina za mdziko la South Africa zikuchitira anthu ochokera m'mayiko ena. Chilima watitumizira ripoti. Amalawi amene amakhala mdziko la South Africa komanso nzika za mayiko ena akhala ochitiridwa nkhanza zimene zakhala zochitika mdziko la South Africa. Posachedwa apa tidafotokoza nkhani yakuti Amalawi ambiri akhala kubwerera mdziko muno kugwiritsa ntchito zipata za Mwanza komanso Deza, chinthu chimene akuluakulu kuti mwina nchifukwa cha kuchuluka kwa nkhanza zimene zochitika mdziko la South Africa. Pakadali pano Amalawi amene akhala mdzikolo ati ngati njira imodzi yofuna kubwereranso kumudzi akhala akusaka ndalama kuti athandize anthu ena amene alibe kuthekera kwakuti angabwerere mdziko muno. Mmodzi mwa anthu Letisha Banda amene amakhala ku dera la Johannesburg watifotokozera kuti awauza kuti pakamafika pa 30 June chaka chino nzika za South Africa sizifuna kuonanso nzika za mayiko ena. South Africa sicela ukuthi angalokothi kuthiwa nje ngesandla sakhe kufe umuntu wase South Africa kusukela namhlanje. Iye adati pakadali pano zinthu sizili bwino mdzikolo mwakuti Amalawi ambiri afuna tabwerera kuno. Iwo ati pa chifukwa ichi akhazikitsa magulu ammasamba amchezo ma WhatsApp kuti apeze ndalama zimene angathandizira Malawi amene afuna kubwerera kumudziwa. Pakadali pano kunena chilungamo ndichokuti kwa anthu amene tili ndi magrupu ngati mmene ndikuneneramo ambiri akupempha kuti afuna atanyamuka. Koma magulu amene ife makhala nawo ndi magulu othandizana pa mavuto ene ndalama zikuperewera ambiri akupempha kuti atanyamuka. Komanso ndi thandizo limene boma la Malawi linatipasa la embassy yopanga mapassport ambiri akuti ayi sangakwanise kudusa malingana kuti pa petiso padzaza. Amene amayankhulira nduna ona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena Charles Nkhalamba ati ndondomeko yofuna kuthandiza Malawi amene afuna kubwerera mdziko muno idakali mkati kotero kuti afotokozera nzika za dziko lino akamaliza ntchitoyi. Sabata zingapo zapitazo Amalawi amene ali mdziko la South Africa okwana 200 adaonesa chidwi chofuna kubwereranso mdziko muno ndipo boma lidalonjeza kuti liwathandiza. Munthu mmodzi yemwe anasowa lolemba pa nyanja ya Chilima wapezeka atafa pansi pa bwato lomwe anakwera litatembenuka. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo ku Zomba Ndege Mdalira wati munthuyu dzina lake ndi Okoma Williams. Mtolankhani wathu ku Zomba Jason Malowa walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Sambanda Junior. Lolemba bwato la ku ofesi ya zaumoyo ku Zomba lidatembenuzika litanyamula anthu 10 pa nyanja ya Chilima ku Zomba. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo Ndege Mdalira wati munthuyu dzina lake ndi Okoma Williams ndipo amagwira ntchito pa chipatala cha Likangala ku Zomba. Bwatolo limachokera pa Kachulu kupita ku Lungadzi kutsidya kwa nyanjayi
ndipo lidatembenuzika pa malo ena pafupi ndi mapiri achalo pa nyanjayi. Amdalira anatsimikizira Times lolemba za nkhaniyi ndipo anati m'bwatomo munali anthu 10. Anthu 5 enawo apezeka dzulo lomwelo ndipo ali bwino. Mneneri wa apolisi ku chigawo cha ku Mvuma Patrick Musa wasimikiza za imfayi. Ndizoonadi tikoza kutsimikiza kunena kuti munthu amene amasowa makamaka potsatira ngozi ya boti imene inamira pa nyanja ya Chilwa, munthu ameneyo wapezeka. Komano anzathu achipatala atitsimikizira kunena kuti pa nthawi ndikuti iwowa adatisiya. Anthuwa amapita ku Lungadzi kutsidya la nyanja ya Chilwa kuti akapereke mankhwala a ati. Tipitiriza kupasirani nkhani zomwe mukatha kuonera izi. From 11 June to 19 July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Catch all 104 matches on 4 dedicated channels, only on DSTV. And all their modern ambition pace. There is no margin for error. So much here is familiar. Over 1,900 games brought us here. There is not a sporting heat quite like this. But history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bought it. There's no other word. You bought it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. That is outstanding from Patrick Dorgan. Stay connected and watch GoTV to catch the football season finale this May. It's on. Nkhanizi anthu okwana 3,000 sanaulule chuma chawo pakati pa chaka cha 2024 ndi 2025. Malinga ndi nthambi ya ODPOD yoona kuti ogwira ntchito mboma aziulula chuma chawo. Nthambi iyi ati ikonzanso ndondomeko zogwirira ntchito zake pofuna kulimbikitsa kuonekera poyera komanso kutsatira malamulo. Wezigawosi ali ndi nkhani yonse. Ofesi ya boma yoonetsetsa kuti anthu ogwira ntchito mboma akuulula za chuma chawo yati tsopano ikusintha kagwiridwe kake ka ntchito kuchoka ku ntchito yogwiritsa mapepala kupita ku ntchito yogwiritsa makina a intaneti. Izi atizichitika makamaka mu mndandanda wawo watsopano umene oyambe kugwira ntchito mu chaka cha 2026 kufikira chaka cha 2031. Mkulu wa ODPOD Michael Chusiwa auza komiti ya ku nyumba ya malamulo yoika anthu maudindo kuti kugwiritsa ntchito mapepala inali ntchito yayikulu zedi ndipo izi zimangoyenera kuti zisinthe. Stage imene tili panopo ndionena kuti ndondomeko yeniniyo ya pa intaneti yo panopo yatha. Ndondomeko imeneyi imene tikazoni prototype ngati form yaonena kwake chikalata chimene chili cha intaneti kuti anthu azingopita pa intaneti apita pa kompyuta kandi pa foni pasakulemba zinthu zake zija asingozitumiza. Chimenechi chimene akutithandiza ndi ya e-government bungwe la boma limene la e-government. Poyankhulapo pa nkhaniyi wapampando wa komiti ya PAC a Joshua Malango ati ni nkhani yabwino kuti nthambi ya ODPOD yaganiza zosiya kugwiritsa ntchito mapepala nkuyamba kugwiritsa ntchito makina a intaneti chifukwa ntchito yawo ikhala yoyenda mwamsanga. Ngati dziko la Malawi komanso maiko tikusuntha kuchoka ku nkhani ya kapasitika ntchito mwina kakale kupita ku nkhani ya zamakono, nkhani za intaneti. Ndikofunika mwapaso atanena ODPOD kuti ali ndi khumbo lokuti abwere kunjira zamakono kuti anthu azitopanga declare zinthu zawo munjira zamakono. Pakadali pano nthambi ya ODPOD yati yamaliza kulandira makalata kuchokera kwa anthu ogwira ntchito mboma amene aulula za chuma chawo mu chaka cha 2025-2026 ndipo zonse zikhale zikuulutsidwa mwezi uno. Unduna wa zaumoyo ati zotsatira zakafukufuku ndi zothandiza pokonza ndondomeko zothetsera mavuto okhuza ntchito zaumoyo. Mmodzi mwa akuluakulu mu ndunawo a Jane Zode ananaiza mu mzinda wa Blantyre pamwambo wopereka zotsatira zakafukufuku wa matenda otsegula m'mimba omwe bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Research Program linachita.
Daniel Zimba walemba ripoti ili. Mwazina kafukufuyu wapeza kuti ana 4,500 azaka zosakwana zisanu ndiwo amafa chaka ndi chaka ndi nthenda yakutsegula m'mimba yoyambitsidwa mkachirombo kotchedwa Shigella, komanso odwala nthenda aliyense amafunikira ndalama yosachepera 55,000 kwacha kuti alandire thandizo pa tsiku. Mtsogoleri wa ochita kafukufukuyu mdziko muno Akhuzwayo Jere wati zotsatirazi zawunikira boma ndi adindo ena pa zakapewedwe ka nthenda yakutsegula m'mimba. Unikira kunena kuti Shigerayo ndi vuto ku Malawi kuno because ana ambiri akudwala kutsegula mimba chifukwa ya Shigerayo, komanso mankhwala amene tigwisa ntchito tatha kuwawunikiranso kunena kuti si onse amene akugwira ntchito amene timaganizira. Ndipo mmodzi wa akuluakulu ku unduna wa zaumoyo a Jane Zoole ati zotsatira zakafukufukuyu ndi zothandiza pothana ndi matenda otsegula m'mimba mdziko muno, ndipo boma ndilodzipereka kuzigwiritsa ntchito. Atipasa ndithu umboni evidence pa chizungu timate kuti izizi kuti tizichepese zikuyeneka kukhala moteremo, komano kumbali yathu tipanga bwanji, tikhale ndi ndondomeko zoti tipanga bwanji, tili ndikuthekera pa recommendation imene atipasayi. Ndipo mmodzi wa aphunzitsi ku sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences a Adamson Muula anali nawo pamwambo olengeza zotsatirazo. Zikuthandiza timagwira nawo ntchito limodzi tiphunzitse anthu amene akupanga ukadaulo wa zofufuzafufuza ndi anthu amene amagwira ntchito zachipatala, komanso tikabwerera ku klasi ngati ife akuhesi pamene tikuphunzitsa tatolapo nzeru zina. Kafukufukuyu waonetsanso kuti pofika mchaka cha 2030 katemera wa kachirombo ka Shigella atakukhala atakonzedwa ndi kuyamba kugwiritsidwa ntchito pambali pa mankhwala ofowola tizilombo toyambitsa kutsegula m'mimba amene akugwiritsidwa ntchito m'mayiko pakadali pano. Nduna wa zamalo wati uli ndi cholinga chowonjezera nyumba zomwe boma likumangira ogwira ntchito kuchoka pa 10,000 kufika pa 12,500. Malingana nduna ya zamalo achimwemwe chipungu izi ni mbali imodzi yofuna kuonetsetsa kuti ogwira ntchito mboma awakhala mnyumba zolongosoka. Jime Chazama ali ndi zambiri mulipoti ili. Ndunayi anena izi lolemba pambuyo poyendera nyumba 100 za anthu ogwira ntchito zachitetezo zomwe zikumangidwa kwa achinsapo mu mzinda wa Lilongwe. Achipungu ati boma ndilodzipereka kumanga nyumba zamakono za anthu ogwira ntchito mboma kuphatikizapo ogwira ntchito zachitetezo m'dziko muno. Nyumba za polisi kapena akuame prison immigration sizokwanira anthu amene walipo ambiri. Project kuyambirira tinali ndi 10,000 houses, koma plan yathu ndi kuti swe timange zina 12,500 kuti anthu asamakhale movutikira. Pakapezekaso ndalama tiziwonjezerabe kuti onse amene amavala ma uniform abale athu akhale ndi malo ogona abwino. Mkhuzo Bandule ndi mmodzi wa makontalakitala omwe akumanga nyumbazi. Ndimene maonera za nyumba zambiri zote zafoleredwa. Zimene tikudikira panopo ndikuti mwina tikangolipiridwa tipitirize, koma ipi zikuyenda ndithu titero. Ntchito yomanga nyumbazi ndi ya ndalama pafupifupi 6.5 billion kwacha ndipo ikugwiridwa ndi makontalakitala awiri. Mabungwe opititsa patsogolo maphunziro mmene mpoyamba mdziko muno ati pakufunika kukhala ndalama zapadera mu thumba la zachitukuko la CDF monga momwe zilili kwa achinyamata ndi amayi. Mkarata yomwe mabungwewa atulutsa pansi pa bungwe la National ECD Advocacy Task Force yomwe yasayinidwa ndi wapampando wa bungweli Mbusa na Sechunga ati akufuna ndalama zokwana pafupifupi 200 million kwacha padera lililonse la phungu pa ntchitoyi. Kuchoka ku Mzuzu na Ifesto na Marekezo ali ndi zambiri pa nkhani. Achunga anati muthumba la zachitukukomu boma layikamo ndalama zapadera zokwana 100 million kwacha za achinyamata komanso ina ya amayi, koma ana sanawapase chilichonse. Kotero iwo anati akhale akumana ndi makhonsolo osiyanasiyana mdziko muno ndi cholinga choti aganizirepo zoyika padera ndalama zopititsa patsogolo maphunziro a ana makamaka a mmera mpoyamba. Achunga omwenso ndi mkulu wa nthambi yoona za mmera mpoyamba ku sinodi ya Livingstonia ya mpingo wa CCP atakuganizira kuti makhonsolo atayika ndalama za pafupi 200 million kwacha zopititsa patsogolo ntchito za mmera mpoyamba. Tukakambirana nawo kuti chomwe tikufuna makamaka budget ikoyambirira kuno kuti tifuna tionesese kuti constituency yonse amanga model CBCC komanso alezi akulandira komanso akupita ku maphunziro. Zimene zizi atayikako pafupi 200 million kwacha ku
ku constituency iliyonse kuti zithandize ku ntchito ya mmene apoyamba ife tikhala okondwera ndikuti tayamba bwino kwina kuti zikambirana kuti tione kuti ntchito imeneyi ikuyenda bwanji pa zaka zomwe zikubwerazi. Tifuna ntchito imeneyi ioneke kuti ndi sogolola bwino. Izi zikuza pa nthawi imene dziko la Malawi likhale lichititsa msonkhano wa mayiko aku Africa ochedwa Africa Foundation Learning Exchange umwe uchitike ku Lilongwe mwezi wa Julayi. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association Hadrut Nkandawire ati zomwe akupempha mabungwewa nzomveka, komabe anati sizingakhale bwino kuti pakhale ndalama zapaderadera zogwirira ntchito za mmera mpoyamba. Iwo anawunikirapo kunena kuti chitukuko chimene chimabwera pansi pa thumba la zachitukuko la CDF chimakhala kuti akuchifuna ndi anthu akuderako ndipo amatengera pa zinthu zimene iwowo akufuna pa nthawiyo. Ndalama zopita ku ntchito za mmera mpoyamba zakhala zikusika kuchoka pa 1.2 billion mchaka cha 2024 kufika 2025 kufika pa 300 million kwacha, komabe mabungwe osiyanasiyana anadandaulapo pa izi ndipo ndalamazi zakwezedwa kufika pa 629 million kwacha mu ndondomeko ya zachuma ya chaka chino kufika chaka cha mawa. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayo nsomero yake. Komiti yofufuza za ngozi ya ndege imene inapha Saulosi Chilima yafika pomwe ndegeyo inagwa. Asilikali ndi apolisi ayikidwa kudera la msundwe mboma la Lilongwe. Ndipo munthu yemwe anasowa pa ngozi ya bwato pa nyanja ya Chilwa lolemba wapezeka atafa. Munali ndine Yankho Seunda.